Macam-macam, Ji. Oke, oke. Api bajang ci putih. Kena cén putih, cén putih itu ada ungu. Aku ada ungu nih putih. Ngayah tuh harus ikhlas. Harus ikhlas sebab dengan inyonyok nih. Terus, terus, terus. Mokale gedé buyar. Yén bodané medal deh sing ada bani. Terus. Adik dulu. Adi, adi jelemané mau vaksin nih, Le. Adi ada orang ribet. Pak keling ting tung ting pak kuncing. Nih pas bagus gamelan kan lemane nih. Sombong, Cik. Teko nih. Apa kata di besuang? Woi, Ci Ujang Sungikal. Mana kena? Ada nak ngidang ngalang kena. Eh, makelun masuk di Barisado nih. Ada macam-macam, Ji. Oke, oke. Api bajang ci putih. Kena cén putih, cén putih itu ada ungu. Aku ada ungu nih putih. Sekan tuh, sekan, sekan. Oh, oh, sekan durung dauh umahné. Oh, udah jangan nih muané. Ada cik. Nek terus, Cik. Ada cik matané. Ada cik surprise nih. Tadi sih kencang. Tidak di, yo. Paling jero mangku ngalih daksina. Ada gitu. Nih, nak. Oke, ini tujuan si, oleh si Cang Ayah. Bang, ada jelek lagi di kalang nih. Ada yang nak kau kemang bis. Ngayah tuh harus ikhlas. Harus ikhlas sebab dengan inyonyok nih. Inyonyok nih, Cimulon. Aliran apa nih? Aliran bang. Bang apa? Bang, besu apa sing? Oke. Rat, ini awaknya kan mirap. Cara godogan sih. Apa mau nih awaknya jauh mencenil sing bani, Ci. Oh, ini ngebaksin misi magisiang gitu. Ci somong, Ci, coba nih kali ya. Ayo. Cang liak, Ban. Apa bani keliak sing bani ke jam suntik? Sama patuh turu sing bani. Kan ada kesamaan. Bani ci keliak. Ing. Eh, kali kaci bani lah sih. Kan orang ci bani keliak. Cang sing. Kali kaci bani. Pocol awak ci gedé gini mih apa aman. Adi pocol ada apa berat ci keluarga ci cang awak cang. Ayo, cang sing ngerti. Apa orang ada bahasa apa? Cang sing ngerti. Siapa? Adi cang tarang ada sing keberatan. Adi ci berat ci cang awak ci. Engké nanang sini yuk. Antam masnya antam. Antam. Kan teman beningal nak ya. Ya, cang ya, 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 antam. Dia nak menceki ngantam manpis yang di. Bagus penjara. Adi tawang sih. Cang kaé. Oh, ini kan penjara. Sing. Sing silih aja nih. Tidak. Tidak, bos. Oh, Pak aing kan rasa kok. Tidak. Sing udah kena kopi. Adam cang. Adi yo ada cing adam pakai dia. Cang penjara. Oh, gitu. Tunang aja kan jelek. Ini tunang cang nih. Ya sing lah tunangan. Adi sing kelas iya sing lah tunang. Men, i bedu ni lemah paling jelek ni kudung lah tunang. Ini ada yang bedu. Ini ada yang bedu. Ini ada bedu. Bedu. Ah, bedu bagian du, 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 du kan jelek. Lah tunang. Ada misalnya paling jelek di kudung. Mario. Ayo, sing, sing. Tidak. Mario tuh ganteng, ada misalnya jelek saja nih. Nyen. Yoga. Sing tahu aja tunang yoga. Ayu Desak. Oh, ada mencemarkan Bali di Jakarta tuh. Tuh. Desak tuh. Semacam. Sombong, men panak cang kadén ci pencemar. Mara orang tuanya jelék, kadén ci panak cang jelék. Sing orang, sing orang tuanya jelék. Cang orang, sing jelék. Pencemar orang. Cang kéweh, cang ngodong. Kéweh ci ngodong aja anak belog, adénnya anak dua. Mau ci ngodong, cang negak. Leh. Kuat ngayah ada, tapi cang salut aja yo. Jadi ngomong salut kita pes ci biangkara. Apa bang salut jak beli arak, eh? Arak asal raga atiné ya. Mau genyek aja sami. Arak kijang ya, kijang. Ada, ada, Ci. Ada, ada arak kijang, jangan, jangan. Nih. Sing ada, boleh benar nak, ada. Di sapak ijo nih. Arak kijang, jangan, jangan. Ada. Kenapa? Ané, ané waras ngalah ada. Tangan dingah ini apa ya orang lagi dingah mungkin. Nah, nah, nah. Mikir, mikir tuh, Pak Yan. Sudah, apa, pesu. Oh, iya, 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 iya. Pakai contohnya nanti komplit. Dopleh nggobrol. Cak sing beli, ha? Go artinya pergi, Prit ngirit dengan tenaga. Dia ada pergi, dia ngirit. Oh. Tidak mengikuti. Walaupun ada demo yang si ngirit ya tenaga. Oh. Tadi halo jawabnya. Arak, arak cijang yang ijang, arak cijang yang ijang. Cijang yang ijang, arak cijang yang ijang. Oh, gitu artinya yang kerto apa? Ini kerto. Aman. Kerto. Aman. Si. Aman. Bapak kerto. I love you so much. Ada kan open. Kene di UGD. Si Open itu kan nama asli kan ini Pandi Setiawan, no? Ayo, si Pandi ya belog. Setiawan itu artinya Pandi, itu cek Pandi. Hah? Setiawan belog. Pandi itu sih Pandi. Ah, si Main, main coba lu. Ciawan, ci ada cai. Peci merusak tatanan kehidupan, cuman biasanya nyemprot tuh nak godog kan, emplek pernah nyemprot. Mana ya? Cuma godog semprot. Emplek, Cang. Bang, iya nyemprot. Belum. Api camplok, emplek kan. Nah, baru emplek gedé. Ada, ada ibi ngai komoh nyén. Ada ngi lawar plek nyén. Ada ngi nyén. Nggak tahu ya. Kan sing misi siapa? Begitu loh. Saya pamit dulu ya. Ya. Ih, kan ngaji. Jangan gelung dari mesin. Cang, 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 cang. Jijik aku. Sing kéngkén. Pura penataran ini anggo pradima, nyang. Oh, apa personal? Penataran negak sama diri, diri sama renar. Penataran sama diri. Secara ini ci menjelaskan. Karena ci ya dua kali pesona singnya. Oke, go. Kena jam 2. Weh, pikir nih malu baru ngomong. Pikir nih malu. Penataran. Tegak sama diri di duduk sama rendah. Berdiri sama tinggi gitu. Sing gitu. Berdiri sama tinggi, duduk sama rendah. Weh, jani liu semua dua. Terus? Tapi sing dadi anggo. Arak cijang jang ijang, arak cijang jang. Arak cijang. Ya, becik sama. Kedua asor lah. Apa? Arak cijang jang. Cidok gitu. Nah, ini yang ini dong sing ngelencang, iya, kan langsung banyol aja, no. Sebenarnya cina pedalem, jadi begitu sih ada ajak ngigel, oh. Itu. Oh, si pedalem. Si sana ada gaya lenan, ci. Oh. Dalem, ci. Siapa kayak ci? Apa, nah, sing? Weh, ada numin, ci, kan berjelek. Apa? Singo, padu ada dah ngelomang singo. Adan banyak itu jelek masih. Ada ya? Utuh. Apa tuh? Ku, tuh. Sing ada tuh, tuh. Apa? Dia bangun anun, Ci. Apa? Weh, Ci, hilang lah kunci. Jadi, Ci, nak, kene, Ci, tugas si Paman Pesu. Oh, Ci, selaku pembina Sekogong mengucapkan selamat ulang tahun masih. Oh, ulang tahun jadi? Sembarangan. Oh. Asal jadi Nataro dan ulang tahun. Oh. Wes, sama aja, Betaro. Wéh, sing dadi. Artinya semangat taksun Ida Betara lungsur ini. Mara seken. Wow, jani ci ajak cang. Mara seken nangkilang. Betaran cai sesuun cang, pang siaga, pang Adi ci ngelah Betara. Ayo bang, bawasan dua aku istri dong, terus nanti bawasan dong. Di dia nih bangun gitu. Awak ki sesepuh seniman begini ya. Oh, wih, Harjo tahun Banten. 60. Oh, untuk ngomong begini dong nih. Ah, sampun. Kan aja lauk, kan ramo. Ayo nih, otak kita apa sih isi ya? Maksud dia apa benar? Pidan-pidan preginoé nyén. Wéh, ajin. Ayo hitung, ayo ngotot, ayo. Wéh, apa sing ngotot ya nak sing nawang ya sing uling dini. Makanya orang bang nawang, pasti nawang kita ya. Ya kalau dia, dia, ya kalau dia. Orang ni uli luar. Wéh, mémén sang adé to. Wéh, mémén sang adé. To nang mémé biang. Apa biang masih ke pekan? Ibu, ibu, ibu. Jangan segar lengah bener ibu. Ini pengajian, ibu tiang tangkil. Ibu. Kamu kenapa gondok begini sih? Adi kéné dah deh nah. Padahal kelapat-kelapat dori jam lagi mau payah sih. Iya, jangan kan Betara, cang pakai tuni, cang sing ngomong-ngomong. Bawa cang peling. Sing, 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 sing. Ya, ya. Sing bang mengoyong hidup, bintang, cicak. Nah, iki kena sing ngoyong mah. Jani ngangkelan. Bang sing ulian cai ajak cang. Angkel. Énggalan lemah jagaté. Nah, ini angkel jadi. Tangkilan susunan kiai. Ini jadi seken nih. Seken. Bonis ini kan. Apa? Nih, teko ci, teko ci sepel. Mekele gedé buyar. Mekele gedé buyar. Buyar. Oh. Yan buyar. Ini sih yan buyar. Ini dolar tuh. Kena gobrak. Hilang sak seken gitu nih kena cangin ngayah. Kemenyah banjir. Wami talugra betaran tiang susun titiang duaning titiang sampun dalam tiga jagi natasin pemedal. Susun durus, durus medal mekel gedé buyar, durus Bang Lumbi. Gamelan wi, gamelan wi. Apa balik? So, so, apa so? Adi so. Tuh ya iso dah nih. Pak Kadek. Pak Kadek. Pak Kadek ini. Cicak, mana lagi? Bangsat. Sombong jadi ini. Ada cicak sing song. Ini orang sing song ini. Itu orang dek sesak. Ini iso ada nih. Kenapa Kadek? Dijadi sih benar aja kok. Aja mau bela teman. Ini. Di jalan aku nih, ini ke medal ya. Oh, di balik, Mang. Mang, oh, mai, Mang. Gamelan balik. Adi nu hidup dong keko. Apa mati dong keko? Timpalé nih. Umah dong keko sik beli jemar. Asalnya beli dia mang. Menamu aja mangku praja dan cang sing peduli.